Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua tus. Tam sim no kuv tab tom muab tus qaib no nkaug li no, kuv yuav muab lais, kuv yuav muab coj los mus ci rau me nyuam noj na. Hnub no ces nthe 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 me nyuam kawm ntawv no ces tsam no twb lig lig lawm, twb yog 1 moos 2 moos lawm, ces lawv twb kawm ntawv yuav tiav na, ces kuv los mus ua tus qaib no rau lawv noj. Tam no kuv las ntsev thiab las phiab dej, las me ntsis hmoov qaib xwb na, kuv las yooj yim xwb. Kuv tsis las ntau ntau, ho las ntau ntau ces ib chim tsis qab nqaij qaib na. Las tha mab xaj nkaus xwb. No yog fwj txob na. Nqaij qaib mas nws ntxim ntxim rau fwj txob, yog tias koj ci nqaij qaib koj tsis muaj fwj txob li ces tsis qab li na. Thaum tso fwj txob tag ces muab do kom nws thawm thawm ntsev thawm fwj txob tas li no, ces kuv yuav siv tus pas hlau coj los mus chob na. Tus pas hlau zoo li no, kuv muab chob hauv plawv thib no ces kuv tsis ci ib tug dav dav na, kuv ci ib tug kheej kheej li no kom zoo ib yam li lawv cov pem tab laj na yom. Los mus ci kuv tus qaib. Tus qaib no tab sis mas kuv tsis txawj khi, kuv khi tau pham pham li. Kuv ci rau hauv no xwb na. Muab qhib ntev ntev tus nws tag lawm. Tab sis kuv tsis muab phua na, kuv ci ua ib tug, kuv ci kheej li no. Ces kuv mam li muab tso rau saum no xwb. Hnub no nws muaj ib qho kim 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 no na, ces kuv sim seb puas vawj os, thawj teg no xwb thiab os, thawj zaug no xwb os. Daim no yog daim tiag tiag, ib pliag muab roj ces koj thiaj li clean yooj yim na, muab cov roj no nchuav pov tseg. Thaum tau li no lawm ces kaw rau xwb. Ces tus qaib nyob hauv lawm na, ces koj tso rau qhov os no, ces taws qhov tus qaib no na. Tus qaib nws yeej kiv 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 nws hauv li na. Tam sim no tus qaib twb daj daj zoo nkauj na, ci tau muaj 30 nas this no thiab. Tam sim no kuv tus qaib siav heev lawm na. Siav heev li lawm. Kuv ci muaj 30 tawm nas this na. Ntxim qab kawg nkaus li. Nws siav tawv thawv txhua txhua sab na. Roj tseem npau npau. No ces ready to eat xwb na. Yuav muab los txhoov seb siav li cas lawm. Ob tug no ob tug khawm kom txhob hle na. Tsis txawj khi txoj yam no, tsis txawj khi txoj yam no es thiaj khi tau fav ne. Ntawm no yog nqaij nas na, kuv twb muab do txuj lom do zaub txhwb, zaub txhwb nas los lawv ntshav ciaj tab sis thiab muaj txiv lws noj nyoos nyob hauv no tab sis muaj kua txob muaj qhaj tab sis muaj txhua yam li na. Nas no mas koj yuav tsum rau txuj lom ntau ntau thiaj li qab thiab, nws thiaj li tsis tsw tsw nas heev yom. Ces kuv tso nplooj tsawb thiab ntawv ci thiab ob peb txheej ob peb xab li na, npog zoo zoo kom nws txhob dim pa. Thaum koj coj mus xwv na, nws thiaj li muag na. Ib chim koj muab thau los ces lwj nthwv xwb na. Kuv npog ntau ntau txheej ntawv ci ntxiv thiab, ces kuv coj mus ci tau qhov cub xwb na. Kuv ci hauv qab qhov cub, kuv muab xwv li 2 xuab moos 30 rau 3 xuab moos tej diam na. Kuv siv 400 diam. Kuv tso 2 xuab moos 30 ua ntej tso seb ho zoo li cas tso. Yog tias tsis zoo no kuv mam tso 30 nas this ntxiv. Tso no ces kaw rau xwb lauj, tos ib pliag siav ces los qhib xwb tiag, sib qab li cas xwb na. Tam sim no kuv cov nas siav kiag los txog ntawm no na. Seb nplooj tuag tag txhua yam lwj nthwv. Qab los qab ntsim los ntsim ua zoo no. Cov nas no tshiab tshiab tas zog xwb na. Nej ntsia zoo xuas mov nplaum ntsws xwb, muag kawg nkaus li na. Kuv siv 3 xuab moos. Cov pob txha ces koj tib do xwb ces pob txha twb tawm tas na. Kuv tus txiv nyiam noj muag muag li no xwb. Ntawm no yog kuv ci qaib na. Tus pas tas no ces kuv ci kheej kheej xwb, es ci li lawv ci pem tab laj yom. Ces ci li tus pas tas no ces nws muaj ntsuv xim dua, nws muaj kua dua no yom, rau qhov koj tsis muab phua li no ces nws muaj kua dua tab sis nws siav qeeb zog. Yog tias koj ci li no no ces 30 nas this xwb nws siav na, ho ci li pas tas mas siv li 40 rau 45 nas this thiaj siav. Ces yeej daj tau ntxim qab kawg nkaus li os. Kuv lub no zoo zoo ci nqaij noj tas zog. Nws ci tau ob peb yam diam na, ci nqaij, ci ntses, ci txhua yam li os. Tos kuv muab cov nqaij npua tso saum toj na yom, tso saud ces nws nrog cov roj saud rau tus ntses ces ntses qab qab tas zog na. Nej sim mus ci li no seb tus ntses qab qab tas zog rau qhov cov roj saud los yeej lam qab qab na yom, ces nws nrog cov roj no rau hauv ces tus ntses qab qab tas zog na. Yog tsis muaj cov roj no rau no mas koj tseem laib muab roj coj mus ywg rau tus ntses kom tus ntses txhob qhuav qhuav na. Tab sis yog koj tso li no lawm no ces tus ntses nws laib roj lawm ces yeej qab txaus txaus thiab tsis laib tso roj ntxiv rau lawm. Lub qhov cub no nws ci nqaij nyuj tau qab qab tas zog. Leej twg xav siv no los mus yuav vov mos rho nces, txhua lub tab laj yeej muaj tas na. Nws hu ua air fryer xwb. Nws ci tau nqaij nyuj qab qab tas zog na. Leej twg nyiam siv no los mus yuav los siv na, ci tau ntau yam khoom tas zog. Ci tau qaib kheej tab sis ci tau txhua yam li na. Lub no nws muaj lub loj lub me na, lub no yog family size yog 10 quart. Ci tau pizza, tab sis ci tau cov pizza me xwb na, pizza loj no ces ti zog lawm. Tab sis yog ci nqaij noj rau yus family xwb ces yeej txaus li na. Ci tau ntau yam kawg nkaus li. Kuv twb siv siv lawm zoo siv kawg li na. Lub no lub npe hu ua Power XL na. Nej mus ntaus kiag hauv vov mos rho nces tej los tau, nej mus ntaus tias Power XL no xwb ces yeej tawm los, los yog nej ntaus tias air fryer xwb ces yeej tawm los li na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ntawm no yog niam Ntxawg Vaj Channel na, nws yog ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Es nws thov kom kuv pab muab nws tshooj no coj los tshaj tawm thiab. Yog nej leej twg ho pom kuv tso li no los thov nej sawv daws ho mus pab txhawb nws thiab. Nws kuj hais neej neeg thiab nws kuj ho thaij kev ua noj ua haus nyob rau sab Nyab Laj teb rau peb sawv daws tau saib thiab yom. Es thov nej sawv daws ho mus pab txhawb nws tshooj kom nws ho tshooj ho nce thiab. Dhau qhov no thov nej sawv daws ho mus pab txhawb nkauj Hmoob Moos Loob nyob rau sab Fab Kis teb thiab. Nws kuj los mus qhia peb sawv daws ua noj ua haus nyob rau nws tshooj thiab. Es thov nej sawv daws ho los pab txhawb nws thiab yom. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau os.